Guderneca hune parezname seroke gele Kurt Abdullah Öcalan ya bina ve parasına gele ki koji dadgeha mafya mirovan a Avrupa'ya re nivisandı bu gudari bikin. Hezin Kongreyi û hezin dewletê eşkereyê ku wê di dema pêşmede dualiteyekê pêk bînin. Ji bo ev dualite bi şer nebe ji nêz ve bi helwesa dewletê ve têkildar e. Eger dewlet bi ser têkoşîna demokratîka gel û hezên parastina reva ve biçe ya bibe şer e. Eger hewdanên ji bo lehevkirinê yên di her astê de werin nîşandan ciddî bêne dîtin, xuyaye ya bi ser bikeve yekparebûna welat û gelê me yekhetkar e. Hezên Kongreyê ji bo nekevin lîstikên kor ên şer ku di dema berê de qewimîn divê gelek nazik tevbigerin. Lê weke ku desteserkirina her mafê wan têrê nekiribe li êrişê jî rastwerin her cure mafê wanê parastinê çêdibe û divê bikarbînin. Hezên Dewleta Federe ya Kurd jî di navê de divê hezên dewletan saziyên demokratîkên qanûnî û partiyên wan ên siyasî qedexeneke bihêle serbest bixebitin û li beramberî hevdû bigîjin agirbestekê. Eger ev lehevkirina demokratîk û rêya aştiyê were tercih kirin, bêguman hêzên Kongra gel jî wê bi helwestên xwe yên erênî destekê bidin. Naxwe li her parçeyî wê li dijî hewdanên îmhaker û înkarwarî bi herî rêbazên li cî wê helwesta xwe ya demokratîk hînê xurtir bike û bersevê bide. Polîtîka û rêveberiya nû ya Kongra gel li ser vî hîmî xwe rexne bike û bi pêdiviyên biryarên xwe girêdayî wê têkoşîn meşandinê rêya bi tenê ya şeref û mirovatiyê bizanibe û bihesibîne. خصوصا سیمین کمارا ترکی اف دمک درێژ وەکە پۆلیتیکایەکە بنگەهین هەوڵ دەدە پەکێکە کۆماگەل تەرۆریست بدا قبول کردن. وەکەمە gelek caran aniye ziman ev polîtika ku bi dewletên yekbûyên Amerîkayê re tê meşandin bi gelek xefek û dafikan tişiye. Pêwîst e îhtimala ku weke bûmarengekê li dewletê vegere tijjar neyişbîr kirin. Hêzên qaş û terorîstiyê qebûl bikin wê ji polîtikayeke elî nabe bi welî re bixwestek û hostabin. Baş têzanîn dixwazin navbera PKK û komara Tirkiye timî nebe û bi vî awayî Tirkiye bêhêz bihêlin. Divê encamên îdeya terorîzmê ji bo demeke dirêj werin fikirîn. Yên dewletên yekbûyên Amerîkayê wan terorîst di hesibîne di dawiyê de têne çi rewşê divê neyişbîr kirin. Ji xwe rastnînê mirov li navê PKK baliqe ev bi xwe ketina dafikê ye. Di vî warî de rastiya ku Bakurê Iraqê hatiye dawiyê di jî ders e. Di çareseriya Kongra gel de divê cihê Kurdan di dîroka Tirkan di şaristaniya İran û Ereban de timî were nirxandin. Divê mirov rola stratejîka Kurdan hem bide fêmkirin hem jî bide bicîhanîn. Ji Kurdan zêdetir cîranê wan hewcê rola wana stratejîk in. Yek ji hêmanên bû sedema hilweşîna rejîma Saddam ew bû ku rola Kurdana stratejîk baş nehesibandibû. Heman talûke ji bo cîranên din jî heye. Kurdên li hemû parçeyan dikarin bibin yek û di nava xwe de bigîjin stratejiyeke hevpar. Yê Kurdan bike dijberî xwe wê têkçûna herî mezin jî bibîne. Koma gel wazîfedar e ku vê rola Kurdana stratejîk bibîne û bicîhbîne. Eger heta niha nehatibe dîtin û nehatibe bicîhanîn, ev yek ji ber taybetiya îxanetkar û hevkarên Kurd e. Lê divan şert û mercên nû de nikarin van taybetiyên xwe bidin meşandin. Her roja derbas bibe Kurdê hînê zêdetir stratejiya xwe serwext bibin û hînê nêzî bicîhanîna wê bibin. Me bi mînakên dîrokî nîşan da ku Kurd û Tirk weke qewm û gel rewşeke stratejîk bi hev re jiyane û hevpar tevgeriyane. Divê mînakên me rast were nirxandin. Kurd ji bo di dîrokê de ji holê bêne rakirin qebûl nekirin. Ev wek encama pêdiviyek polîtîkayê hesibandin. Zilamên girîngên dewletê yên Tirk ev yek welên nirxandin. Pêwîst e em bi îdayên erzan ê terorîzmê vê yekê sor nekin. Tasfiyekirina PKK koma gel mümkün nîne. Ji xwe wê mîrateya wê ji aliyên kesên din her kelî bi xirabî were bikaranîn. Divê Kurd jî bizanibin dijbertiya Tirkan hela dijmentiya bi wan re li gorî berjewendiyên Kurdan nîne.
دجمنتیا کرد و ترکان به تیک بچه کلید بویه. تکیلیه کولیه تکچونه یکی ناب سرکتنا یدن. دوی تکیلیه ده اگر همدمتیا دنابره ده لداویه بمینه و تکیلیه ببه تمی بسر بکوه. لیا ایرو تی بجی آنین پولیتیکا ترک هر تشته کرد هیچ تشتک نینه. برواج یوه یکیج ممکنه. یعنی کرد هر تشته ترک هیچ تشتک نینه. پولیتیکای وان این هین و یکی سوردکن. اشکره خویای اصرار د تروریسم ده او ایریشبرنا سر هزین کنگره و چرخا تیک بچه زوب گرینه. دوی باشوره فهم کرن کجبو ام نکوین و ری مگلک هل دایه. ام بسده من ارزان نبون خودی وان هلوستان. جدیتن و رامانن دوی پارزنامه ده هاتنه دانین جیتی فهم کرن که سده من دیروکی جواکی لبرچاو هاتنه گرتن. چاره سریا کما گل جبو یک پاربونا نتو دولت و ولاد به هفربونا آزاتا هری گنجاو ریال هفکرنا دموکراتیک و آشتیه. دوی باشوره دیتم پولیتیکای که هفکار آنتی دموکراتیک و آنتی کمارگر که کردان جه آمورین چاره سریه دکه و جهزین طریقت پارد را پیشکش که هری زیده بکیرا کتین. هزین دموکراتیکن راستینین ترکیه به پولیتیکای کرد ایدی دکارن فهم بکن که چما لدر و حاتنه اشتن. دوی که ایدی هیم بوبن که به پولیتیکا من نبیهیست من ندید و نگود هلا پولیتیکا سوسیال دموکراسی نامشه. وک انجام ام دکارم ببیجن و کماگل دو کنگره خوی آوارته ده دمیر راست بنرخینه و کسیتا بریان ناشار و دنگل داویه بهله و دشونه ده و چاوا ببن هزک دموکراتیک دناو سازی بوینه ده بسرکتنا ده پیوان دموکراتیک ده و یکی اثبات بکن. دو وظیفه دیروکی ده و بدن نشان که جبلی سرکتنه ته هلوستی نین قبول کرن و دکو دولاب نتو پارز و فودالان پوش بکن و برسه و بدن پیدوین تکوشین دموکراتیک و شر خو پاراستنه و بوی آوایی و وظیفه خو با آوایی کی سرکتی بجیه بینن. سه د چارەسەریya pirsgirêka Kurd de yekînên hêzên parastina gel HPG girîngiya rola xwe diparêzin. Ji rêxistina partî û kongreyê cuda weke rêxistineke cihê wê di nav têkoşîna demokratîk de têkiliyên wê bi partî û kongrê re û şêwazê wê ye şer ji wan xusûsan e divê werin rohnîkirin. Di pêngava pazê tebaxê de têgihiştina şer xwe dispar têgihiştineke ezber e. Têgihiştina ev bû. Pirsgirêkên netewî tenê bişertêne çareserkirin. Jilewra divê heta dawiyê pesnê şer were dayîn. Divê mirov xwe bavê ji bextê xudayê şer. Ev yek divê weke prensîbeke mezin were qebûl kirin û pêdiviyên wê werin bi cîhanîn. Ji ber ku di sosyalîzmê de welê hatibû nivîsandin, eşkereyê ev helwez dogmatîk bû. Ji nirxandina şertên berçavên dîrokî û civakî dûr bû. Tenê de asa prensîb de xwedî helwez bû. Teoriya şer di Marksîzmê de nehatibû çareserkirin. Ji nivîskarên dîroka burjuwa û feodal a Fransî deng wergirtibû. Xebatên Engels ên bi sînor ji îzah û ravekirinê dûr bûn. Bi giştî teoriya şîddetê diwarê rola wê ya îqtidar û sererastkirina civakê de hatibû hûrkolan. Şerrên netewî ku ji aliyê hêzên serwer û mitînger ve jî di civaka burjuvaziyê de ciyê xwe dîtin, lê weke kategoriyeke cuda ya sosyalîst hat nirxandin. Eger tu sosyalîstî divê tu şerrê xwe yê netewî bimeşînî. Ji ber ku me analîza xwe ya derbarê şer de di beşê pêwendîdar de kiribû, em ê careke din dubare nekin. Lê tenê nirxandinek hatibû kirin ew jî wiha bû. Tenê şer dewleta zorê û iqtidarê diyar dike û dibin her nîzama civakî de şerrekeye. Ji lewra heta şer neyê çareserkirin, em nikarin civak û iqtidarê heta ekonomiyê tam çareser bikin. Em bi vê helwestê naxwazin bînin ziman ku em şer bi tevahî weke xirabiyekê nîşan didin. Em tenê cihê şer û şîddetê di nav civakîbûnê de hûr dikolin. Em dixwazin bînin ziman ka bi şer çi qastê bi dest xistin yan jî çi qastê wenda kirin. Bi kurtî em analîzeke sosyolojîk dikin. Metimi ani zaman ku pengava pazê tebaxê hewce bû lê bi kêmasî û çewtiyan tijî bû. Ev dema şer bi qasî qehremaniyên xwe yên mezin rezîliyên xwe yên mezin jî hebûn. Bi qasî destketiyên wê wendahiyên wê yên mezin jî têra xwe hatin rexnekirin û xwe rexnekirin. Piştî wê mîraseke mezin û weke dewama wê HPG bêguman di wê rewşê de nîne bi şêwazê berê bimeşe.
لی به فونکسیون و به رول جی نمینه. جبر که هینه نه روش آگربستک ماینده و نه روش آشتیه هیه. پرسگریکین هپگه دجین وظیفه اندوه بجی هورن آنین روشاویا چندایتی و چونایتی تمی بمجارا نرخاندنه. جبو ام جه ندن تیگیشتن و فهمکرنین شاش دوه ام لسر رولا شدت یا لکردستان نرخاندنه که کرد دیسا بکن. روشا ولات کردستان و سرحاتین گل به حقوق فتح حاتیه دیار کرن. اف کهونه شوپیا جروج امه ایرو کوکاوی دچه تا سومران خود سپیره تیگیشتنه یه تولی حکم بکی یه تیه. دهیمه همو مافانده حاکمیت و زوره دبینه. که هری داوی فتح کربه او ولات و گل ایویه. نخاسم اسلامیت و یکی به فرمانه که دینی و گرید ده. نتو پاریزیا بورژوازی جی خو به پرنسیبا فتح دشدینه. یا پارا گلان جی دکوه اوه که ستو لبر فاتحین خو خوار بکن و گوه بدن هر گوتناوان. لگوری پرنسیبن شورشگران شر هینه جدا تعریف کرن. روابونا شرن ری لبر زوردستی و میتینگریه ودکن یعنی مافیا ین فتح کرنه تنه خاپاندنه. ایراده از زوردستان نشانده. ستو نتواندن برخدان وظیفه که پیروزه. رزیل کرنا شر ری لبر ودکه تنه به داویانین الستوخواری ممکنه لداوی ورهشتن. شر بندستان شر کی پیروزه و جبوش رزالتا کتین خلاص بن ریا به تنه یارزگاریه که کاربن سری لیبدن. دو کردستان همه ایرو ده حکمران دولتین خواه فاتحین ورین دم و دوران وقت کی دبینن. تمی ماینا خواه سردستی خواه دسپیرین وی مافی خواه یه فتحه. گل در وی همدمی مایه جروشا گل آج خواه بوین درکتیه جبه پارماینا هر جر آزادی و کویا گل خواه بر پرسیار نابینن. اشکره پرسگری که کمازن هیه. جوهر مجاری جی خواه دسپیر زوره. گلی امجر رد بیجن کرد و به 1000 سالانه ارده داجو بانگ لکسی نکریه نگوتی فرم وره من بخینه و روشه. لگوری کارکتر از سرده مامت زانین و اف ساتویا زوره چوال داویه ورهشتن. جبو و دو ریحنه یان و بلحفکرنه که دموکراتیک ببه یان جی او نبه و لدیجی زوره زور ببه. جیان وکی دن نابه و به تواهی لدیجی سردمه نخواه برچیتی، بکارتی، بزمانتی و بچاندیتیه. اگر لولاتین کردستان دبن سروریا وانده تام دموکراسی هبیا دکاری و حوجه به پرنسیبا زوره نبیا. هلوست و مشا دموکراتیک آگلان ده هرکینن جهوکن شاش و دناف چرخن دولت ده پوش دکن و جوهر دور دخینن. بکریارن دروژا میا ایرو ده ین مینا لیستیکن هلبجارتن 4-5 سالان جاره که تینل دار خستن دولت کرنه فنا معبده که و اف کریار تتیکیلیاوی به دموکراسی رنینه. پر پارتی بوم ببن نبه یا به هلبجارتنان دکن رواکرنا دولتیه و روبریا گلمپریه یا گلجی پید خاپینن. دروژا میا ایرو ده جوه لیستیکه رد بیجن دموکراسی و اف یک جی تیکیلیاوی به هزا مزن آر رکلام یا سیستما کابیتالیست رهیه. مینا کو جیکی را چل جاران ببیجن تو دینی او جو خود دین بفکره او جی برهمی کمپانیه که خواپاندن یا بیرنگیه. جبو گلان مش و هلوستا دموکراتیک بریا هر تشتی به خودی درکتن الناسنامه خواه دلسوزیا با آزادیا خواه و خواه گیهاندن ریوبریا خواه دبه. خواه دسپیر سر وقت بون الناسنامه دیروک و راستیا جواکا خواه. وقتا سر وقت بون خواه بریخستن بکه و ببه هیز و هیز جره لبر آزادیه ودکه. گل حتی خواه بریخستن نکن نکارم به هیز بن و آزاد بن. وقتا آزاد شی ببن مجبورن خواه بگینن ریوبریان خواه. اگر آزاد ببن و نکارم خواه ریوبن روشک لدجی عقل و اخلاقه. ام دما دموکراسی دوی چارچوبه ده تعریف بکن امی بجن دوی گل تمی دواری ناسنامه خود سر وقت ببه ده هر آسته ده خبات خود یا بری خستن کرنه بمشینه و جوه پیواجوه را پیشنگیه بکه. ام به تواهی دکارن جوه یکی را بجن روش چالاکا دموکراتیک. ام دکارن ببجن پیواجوه در باسمون جهلوسا دموکراتیک بر بمشیوه.
لشونه کو گل با آینین هلبجارتنان به دولت و ورگریدان بروشک چالاکا دموکراتیک دکاره خودی لهبونا خود درکوه خو بگین آزادی و روبریان خو او بوی اوای دکاره روش معنی دار به نخو جبود اقتدار دولت د کرسی به دست بخه حکم به ماشینه چگل اریکرنی بخوازه او به دربک گرینگ ل دموکراسی کتیه د ست سالا 19 و 20 ده دموکراسی خستن و روشه او او یک اخانت آل دجی دموکراسی هات بناف کرن. او اخانت آجان ژاک روسو هید ست سالا 18 ده بالی دکشینه هینه بکوراهی و برفرهتره. اگر مروف تکوشینا دموکراتیک آل کردستان ده چارچوه و تعریفه ده بمشینه ده بگوات دار به نخوه هر جاره مینا کولیان کم ببن و بلیستیکا هلبجارتن افندی سری خود دیار بکن. هلبجارتن ده جوهر خود به وی آوائی همان تشته. خبات دموکراتیک کنگی ناسنامه جواکیا گل آزادی و ریوبریاوی بخواه اساس دید دکاره پیکوره. لچه دوری کومه گل گند و تا خبه دویل ورتمی خباتا برخصن کرنه وره مشاندن و گل تیگیشتی بکه. بوی آوائی پرزگریکن بنگهین انگل دیسا بگل را کوم به گفتگو بکه بریار بده و جبوان بریارین هاتن استندن بجیوارن آنین ریوبران دستیشان بکه. ها خباتا که بوی رنگی تام چالاکیه که دموکراتیکه. پارتیان چپ راست دیندار نتو پارز ام بناو خو هنه او بونه امورین رواکرنا نظامی لجم گل رونا بینن تم او تم گل وان د صندوق ده دخنقینه او روش به راسی شنیز و تکل داره لو کردستان پارتیگریا نظام وج امیر بوینه که کرید ا رواکرنه ودت رولکه نلیزه بقاسی طریقت بر یندینی دبن امور دروکری قاپونوکی او کدخواریه مرو به پارتیه که دموکرات او چالاکین دموکراتیک بمشینه کارکی تیرا خوب شرفه. د دیرو که د دموکراسی آتینا یا امنا عجبینن جالیه کی و رژیم قرالیت یا سپارتا جالیه دن و جی امپراتوریا موناشیکا پرس آدوست سالی قریبو به دموکراسی راوسینه او د دیرو که د سردم آزیرین بدجین. وقتا دموکراسی براسی وره بجیانین بقاسی که دبر رژیمه که بفاضیلت هر وحاج بو ولاته کی گله کی جدسپوت و گداگر کرن وره پاراسن دبر دبستانک لی ولاتین آزاد و تیگهیشتی رابن. د سیاست ده تخبات بقاسی چالاکی دموکراتیک بنرخ و بحانینه. د چارچوه و معنی ده اولادین گلان این اویندارین دموکراسی و اولادین و یم بخبتن جبو هبونا و مسوگریا هری مزنه. لو کردستان چه خبات به بلا به چه ناویت مشاندن بلاوره مشاندن دما ناون دولت به جین کارکرنا دموکراسی و دتر تمعنی وینینه لو کردستان ما یورو جهودان که راسینا دموکراتیک او جمشاندنا تفگر و به قیمتر تب پراتیک نابه وره فکرین لبری کردستان ج دموکراسیه که همدم هینه گلک دوره. لروشلات ناوین شر و کاوس امبریا دموکراسیه ده قومن. کردستان دناوند وی شر و کاوس ده. جکیجان عالی و وره نرتن بلا وره نرتن پرزگریکن اولکاریه ینگل گرانن و دوی خودی لیوره درکتن. آمور بنگهین ایراگاندنا جواکی زمان ده چارچوه پیوانین همدم ده نابه وره بکارانین و اوجبو کوراهیا پرزگریکن اولکاریه اثباته. جالیه دن و جبر که جبو شرکی گشتیه برخدان گلک درفت و امکان پیدوی به هیا کمن حوجه دکه شرط تنگ و بسینور ورگرتن. لدیجی هیسن عسکری و سیاسیین دولت حکمران دوی شر چکداری برخدان بدجواریه که نظم و ناوین ورم مشاندن و جار جاران جهر دیان جمرو دکاره بشر حجره یهین تنگتر برخدان بمشینه. هیچ لبرخاندان استوفار کرنه ابدی دکه. به برخوادان تنکرنا دولت حکمران هدف نینه به برخوادان دوی مرو و ناچاری لفکر نبکه
Di şert û mercên serdema me de evreya herî baş kuyat ke. Em rola HPG bi vî awayî dikarin tarîf bikin. Heta bigîne li hevkirineke demokratîk wê demokratîk bûna gel pêş de bibe û gel biparêze. Ji bo pêşî li demokratîk bûnê were vekirin, divê kelemên neyekser ên wan hêzên ku bi zora dewletê ya antîdemokratîk re hevkariyê dikin werin rakirin. یک ji şertên şer were qebûlkirin ew e ku eger êrîşek yekser li dijî hebûna HPG were kirin wê li dijî vê şerê parastinê bêkirin. Ji bo vê cureyê şerê gerîla wê heta dawiyê were kirin. Ji bo vê cureyê şerê gerîla wê heta dawiyê were kirin. Ji bicîhbûyînê heta têkiliyên bigere, ji lojîstîkê heta perwerdeyê, ji fermandaran heta peywendiyên siyasî, çareserkirina her pirsgirêkê ji wezîfeyên wanin. Wê demên wisa werin, ew ê bibe şêweyê bingehînê hemû hêzên rêxistinkerî û gel xwe bispêrê. Wê pêşdebirin û parastina hemû hewdanên demokratîk bikeve aliyê wê. Ji bo vê yekê jî divê di warê siyasî û rêxistinî de hemû pêdiviyên xwe tedarik bike. Li gorî wezîfeyên wê bicih bîne, divê çandayetî û çonayetiyê li ber çav bigire. Stratejî û taktikên xwe diyar bike. Ev jî ji wezîfeyên wê ne divê çareser bike. Jewlekariya hemû partî, kongre û kesên ji gel ên de tahlûkê de berpirsiyar e. Ev wezîfeyên zehmet û girîng li dijî leşkerên herî baş hatine perwerdekirin û hêzên din e eskerî bicîhtîne. Belê, we parêznameya Öcalan ya bina ve parasına gelekî gudarî kir heta beşekê din dembaş.